Prynhawn da, ni'r un o'r clwbiau o'r blwyddyn naw ac ein can cyntaf yw Purple Haze. Hello, we are one of the Jammer Club J9 and our first song is Purple Haze. We hope you enjoy. Our second and our last song is Roxanne. Our second and our last song will be Roxanne.
Bí'r barn Chris ysgol Paswell a rydyn ni'n bod yn perfformio y Muppets, Toy Story a Scooby-Doo.
Jammer Club. Our first song will be Teenage Dirtbag. Croeso I Clwb Jammer Blynyddoedd. Ein can cyntaf bydd Teenage Dirtbag. In cân nesaf yw Green of Holiday. Our next song is Holiday.
Blythe Saith, byddwn ni'n chwarae We Will Rock You. This is Clwb Jamio Blythe Saith and we will play We Will Rock You. Dyma Don't Stop Believing gan Journey. This is Don't Stop Believing by Journey.
Meet Dolph here. 1, 2, 1, 2, 3, 4.
Hello, new aisle group of Club Jammy are playing now. Hello, we are the second group of Club Jammy here now. Being named Daikan Heddiw, our first song will be Art When the Sun Goes Down by the Hill.
last 7 years. They have led the junior groups, they have taken part in absolutely every competition. Felly, sy'n rili gwneud croeso arbennig I Sophie Noel, Angharad Ellis, Maurice Jones, Aileen Thomas, Sian Cuthbert a Rhian Evans. Diolch massive I Mr Lane, Miss Evans. O'r yn ei sos blynyddoedd I ni cael gyfro ymddeol a benni. Diolch I nhw, so ie. Diolch Mrs Evans. Felly, dwi'n mynd I ddeud nosweitha, diolch yn fawr iawn I chi eto, diolch i'r staff anhygoel sydd wedi gwneud yr oriau goriau yma eto, a dwi wrth fy modd bod fi'n cael cyflwyno'r coriau, ond cyn hynny mae gwneud un job pwysig a mae pobl yn dweud hyn yna fi efo'r arwyddion yn y cefn. Mi fyddwn ni, ydyn ni wedi tynnu raffl? Tocyn raffl? Talking raffle, quick, no, 691. 691. 50p, 551. 50p. Christmas and 261. Da'n gwneud hyn? 265, ie? Dydy, mae'n gwneud hefyd ni? 261, ddim 265, sorry os ydych chi'n 265, dwi'n rili yn ymwneud. Oedd i'n mynd o'r ddadau. Felly, gai ei gyflwyno hefyd, os ydych chi yn gallu gwylio'r rhywbeth allan, gwybod faint ydych chi'n cefnogi fel tîm o rieni, ond os ydych chi'n brwyd I gefnogi cras gwrdd mellach a hefyd lot yr ysgol, un plug